Amemba ma mũvango wa Broad Based nĩmaendeeie kwĩkunĩa maleve ũmanthinĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa mwakanĩ tũendete wa 2027. President Ruto na anyanyae ma ODM matongoew'e nĩ mũyumbe wa Suna East Junet Sheikh Mohamed nĩmavikie Kajiado ũmũnthĩ, vala Ruto kwa vanene wakathĩĩa silikalĩ ya ũũmwe ayasya nĩyĩyũmbanĩtye kũneenany'a na Junet, vala kwa vanene moonany'a kana no mo makwatĩĩe kyama kya ODM. Ruto nĩwaendeea kũvũthĩĩsya ũlei ayĩyĩtĩsya ũsumbĩ kwa ĩvinda ya kelĩ. Kindiki nake ayonany'a kũendeea kũlikwa nĩ wia wa kwasya kĩvĩla kyake 2027. Stephen Mwema na maũvoo. Ũsakũani wa mwaka wa 2027 ũendee kũthengeea, amemba ma mũvango wa Broad Based Government nĩmaendee kumaala kũsisya kana nĩmatonya kũkwata ũatĩĩi maikenũkw'e nĩ ngalĩko ya United Opposition ũsakũaninĩ tũendete, na mũno nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ũmũnthĩ, Mũsumbĩ Ruto na anyanyae ma ODM matongoew'e nĩ mũyumbe wa Suna East Junet Sheikh Nur Mohamed nĩmathoka Kajiado, vala Mũsumbĩ Ruto wakathĩa ngwatanĩo ya Broad Based ayasya UDA nĩyũmbanĩtye kũea ngewa na ODM. Junet Mohamed ayĩkĩa kĩthito kwony'a Mũsumbĩ Ruto kana no makwatĩe kyama kya ODM na kana kĩinakũnĩka ĩtina wa ngalĩko ya Edwin Sifuna kwĩvetanga. Haikukuwa mpango ya William Ruto, ni mpango ya Mungu ndio ilituleta tukawa broad-based government, tukafanya kazi kwa pamoja. Hapa katikati kutakuwa na mashindano, na mashindano ni kitu mzuri. Tutakubaliana. Tumeketi chini tayari, tukasema kama UDA tumesema tuko tayari kuzungumza na ndugu zetu wa ODM. ODM wamekubali, wako tayari tuzungumze pamoja na watu wa UDA. But Your Excellency, I want to take this opportunity to demystify propaganda na uongo ambayo inaendelea katika chama yangu ya ODM. Na unajua, baada ya baba, sisi ndio ODM. Wengine wanasema mimi ni fulani ama sisi ndio fulani. Sisi tunasema sisi ndio ODM. Sisi ndio tumebaki kama baada ya baba kwa ODM. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwaendeea kũvaka kĩko ngalĩko ya ũlei, kalata kala Kindiki wakatwaa kũya kĩsũanĩ Lunga Lunga, kauntinĩ ya Kwale. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, chuki, kisirani, vitimbi, ukabila, ubaguzi haina nafasi katika taifa letu la Kenya hii. Na wale wanataka kutuletea hiyo kisirani ya ukabila, kubagua Wakenya, ati wewe ni Muhindi, sijui wewe ni kabila ile, wewe sijui ni wa dini ile, tunawaambia pepo chafu ya ukabila na kugawanya Wakenya ishindwe. Ama mnasemaje, wana Kajiado? Mnakubali tuungane jameni? Mumesikia wale tunashindana nao wakikuja hapa, wanawaongelesha, wanaenda. Hawaongei barabara, hawaongei stima, hawaongei mambo ya uvuvi, hawaongei mambo ya umeme, masoko, hawaongei mambo ya shule. Nthĩnĩ wa ũmbano wake kũu Kajiado, Mũsumbĩ Ruto ndanolwa nĩ kwĩtya mwanya wa kelĩ wa kwĩthĩwa mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, Kithure Kindiki nake ayonany'a kũendeea kũlikwa nĩ nzeve kana kĩvĩla kyake kya mũnini wa mũsumbĩ nĩkĩtonya kũmũvonoka, aisakũa kũkũlya mwene nthĩ kana nũkwona atoetye kũendeea kwĩthĩwa mũnini wa mũsumbĩ. Ati Kajiado mnasemaje? Mimi nimezama. Niko mpangoni. Hata mimi niko mpangoni. Hiyo mpango ya two term. Ya ukweli. Ya hakika. Wacha nione two term ya fireman. Two term ya fireman. Ala, kumbe mko serious hivi. Mnataka tu huyu fireman aendelee. Rafiki ya Mvurya. Stephen Mwema, vilingi wa maũvoo, vaa Mũtongoi TV.